Абон налӕвӕрдмӕ фӕуазӕг ис ӕртыккӕгӕм скъолайы физикон цӕттӕдзинады ахуыргӕнӕг, афтӕ ма ӕдасдзинады фӕдыл скъолайы директоры хӕдивӕг Хъӕцмӕзты Ибрагим. Уый фембӕлд ацы скъолайы хистӕркъласонтимӕ. Ӕвзонг лӕппу ахуыргӕнӕгӕй кусы дыууӕ азы. Ацы рӕстӕгмӕ уымӕн бантыстис ахуырдзауты зӕрдӕтӕ фӕндаг ссарын. Фембӕлд рауад хъарм ӕмӕ цымыдисон. Дӕ бон хорз, Ибрагим. Уӕ бон хорз. Тынг ӕхсызгон нын у, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ, уый. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, кӕй уӕм ӕрбацыдтӕн, уый. Фембӕлдзынӕ ӕртыккӕгӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ, ома дӕхи къласимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Уый цӕттӕ дӕн. Уӕдӕ табуафсиад нӕм мидӕмӕ рахиз. Уӕ бон хорз, Ибрагим Иналович, радзурут ма нын цыбыртӕй уӕхи тыххӕй. Уӕ бон хорз, стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат. Стыр бузныг уӕ фарстайы тыххӕй. Мӕ ном у Хъӕсмӕзты Ибрагим, райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн Чъребайы. Сӕумыл дыууӕ фунджазы, 2006 азы бацыдтӕн нӕхи скъола, Чъребайы скъола-интернатмӕ. Фӕдӕн ӕй каст 2007 азы. 2007 азы скъолайы фӕстӕ бацыдтӕн университетмӕ, нӕхи паддзахадон университетмӕ, юридикон факультетмӕ. Юридикон факультет каст куы фӕдӕн, уӕд ма на базе высшего поступать кодтон физкультурный факультетмӕ ӕмӕ исторический факультетмӕ. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, университеты куы ахуыр кодтон, уӕд ма параллельно кусгӕ дӕр акодтон. Куыстон Олимпы, Гуптелерадиосеты. Ӕмӕ афтӕ радис, скъоламӕ бацыдтӕн шахматты ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ мын акуыстонджы мӕ спредлагат кодтой ӕдасдзинады фӕдыл директоры хӕдивӕгӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг сӕрбӕрзонд дӕн, третий скъолайы кӕй кусын. Афтӕ ма мын иу азы фӕстӕ классный руководство дӕр радтой мӕнӕ сымахӕн. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у, тынг сӕрыстыр дӕн уымӕй, ахӕм сывӕллӕттӕ мын кӕй ис ӕмӕ мӕ уырны мӕ мӕ ныфс ис мӕ Ирыстонӕн сомбон аккаг фӕсивӕд кӕй схъомыл кӕнджын ӕмӕ сӕ Ирыстонӕн пайда кӕй уыдысты, уыцы хъуыддаг. Бузныг фарстайы тыххӕй. Ибрагим Иналович, уӕ бон цӕмӕй байдаут? Эн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы кӕмӕн дӕр йӕ бон по-разному райдан байда. Эн ссыстын байдан. Райсом ализын байдан, тренировкӕтӕ масӕн байдан, ме мбӕлттимӕ дӕр ӕмбӕлӕн байдам, залмӕ басӕн байдам, хъӕбысӕй ахӕссын байдам. Для энергии, для бодрости ма стӕй хӕдзармӕ расӕн байдан, ныстуат саразын байдан, ӕмӕ стӕй мӕ бон уыцы ныстуатмӕ гӕсгӕ арвитын байдан. Ибрагим Иналович, уӕ студентон бонтӕй ма нын радзурут исты цау. Студентон бонтӕй мӕ бон у тынг бирӕ историятӕ ӕрымысын, фӕлӕ хъуыды кӕнын ахӕм историямӕ. Любой университеты чидӕриддӕр ахуыр кӕны, уыдонӕн сами тынг запоминающий моменттӕ вӕййын байдауынч сессияйы рӕстӕджы. Мӕ сессияйы рӕстӕджы, конечно, иуылдӕр тыхсын байдауынч, иуылдӕр ахуыр кӕнын байдауынч, цӕттӕ кӕнын байдауынч мӕ. Нын иу преподаватель уыдис, Олеся Ӕхсаровна Конституцийӕн нын уагъта. Мӕ нын афтӕ загъта, цалынмӕ дам мӕ кӕронмӕ нӕ сахуыр кӕнат, уӕдмӕ дам мын ӕй нӕ нывӕрджынӕн. Конституци дам хъуамӕ нӕхъӕнӕй разурай. Мӕ дам мын фарстатӕ дам дӕм ратджӕн, мӕ дам сыл хъуамӕ сдзуапп кӕнай. Мӕ дам дын ӕд оценка нывӕрджынӕн. Мӕ зӕгъын, стӕртаджы сахуыр кӕнджынӕн ӕрбасӕуджӕн, разурджӕн, мӕ мын нывӕрджени хорз оценка. Мӕ ӕрбацыдтӕн, дыууӕ хатты ӕрбацыдтӕн. Мӕ дам, дӕ ответтам шы дам разырдтой, уымӕн дам дӕм ӕмбӕлы оценка, фӕлӕ дам мӕн афтӕ нӕ фӕнды. Мӕн дам фӕнды, цӕмӕй дам ӕй иуылдӕр сахуыр кӕной, тыххӕй мӕ дам ӕй уынын, мӕ дам дӕ бон у. Мӕ дыууӕ бонмӕ баззадис мӕ дам, кӕнног дам, дӕ дӕ бынаты ноджджынӕн. Мӕ дыууӕ бонмӕ мын уыдис мӕ чемӕдӕр йӕ ныхӕстӕ тынг бахордтой мӕ мын ӕндӕр гӕнӕн нал уыдис, бадтӕн мӕ сӕ дыууӕ бон ахуыр кодтон. Мӕ ӕрбасыдтӕн, сӕттӕдтӕн, алы вопросыл дӕр ын сдзуапп кодтон, алцыдӕр ын радзырдтон. Мӕ мын хорз оценка нывӕрдта мӕ дам, ерын сӕрибар дӕн. Мӕ сӕмӕ дӕр йӕ бамбӕрстон ахуыргӕнӕгӕн йӕ куыст куыд важный у. Дӕ ахуыргӕнинагы дӕ куы фӕнда, уӕд ын сӕмӕйджы хорз адӕймаг раса, сӕмӕйджы зондджын адӕймаг раса, уӕд йемӕ кусджын ӕмӕ эн уый фӕстӕ бамбӕрстон, мӕ хорз ахуыргӕнӕг иу кӕсы дӕ домы, мӕ дӕ кӕсы сыдӕр дохуыр кӕны, сыдӕр зонындзинӕдтӕ дын дӕтты. Мӕ ӕвзӕр ахуыргӕнӕг та иу кӕсӕн уӕлдай у. Кӕсы дӕ нӕ требовать кӕны мӕ дӕ кӕсы афтӕ дын оценка нывӕрдта мӕ сӕрибар дӕ. Мӕ йӕдӕй фӕстӕмӕ ахуыргӕнӕгы куыст на самом деле тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ йӕ примермӕ гӕсгӕ, кӕй мӕ сбадын кодта ӕмӕ кӕй заставлять кодта. Мӕ конституцийӕ зонын ӕнӕхъӕнӕй. Мӕн стыр бузныг уый тыххӕй. Мӕ ма мын йӕ предмет кӕй бауарзын кодта, уый тыххӕй ноджы иннӕ предметтӕ дӕр райдыдтон изучать кӕнын. Уый тыххӕй мӕн конституцийӕ шу кӕй бахъуыдис ӕмӕ мӕ Фӕлӕ оказывается, тынг пайда дӕр уыдис мӕ зӕн иннӕ предметтӕ дӕр афтӕ хъӕуы изучать кӕнын, хъуамӕ цӕут иду, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сахуыр кӕной, цӕмӕй дын полностью представление уа уыцы предметы тыххӕй мӕ уыцы сферӕйы, уыцы областы мӕ уыцы предметы тыххӕй. Ауырзундӕр предмет цы уыдис? Школайы афтӕ определенный предмет уыди кӕсы уарзту, фӕлӕ тынг цыдис мӕ зӕрдӕмӕ историяйы урок, обществознание мӕ география. Не зонын ӕмӕ фӕлӕ-иу ме мбӕлттимӕ дӕр сбадтыстӕм мӕ-иу хъазыдыстӕм городоктӕй, хъазыдыстӕм флагтӕй угадывать кодтам, страноты флагтӕ. Континенттӕ, государствотӕ. Ну, афтӕ уымӕ гӕсгӕ ис дӕр географиямӕ ерын дӕр тынг уарзын байдон карта изучать кӕнын, дӕр уарзын географияйы тыххӕй статьятӕ фӕрсын, там, эти объекты тыххӕй, допустим, исторический наследие кӕнӕ там сидӕр значение ис объекттӕ тохӕм сидӕртӕн статьятӕ фӕрсын. Ӕмӕ историятӕ уарзын, нӕ зонын, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мыхуыргӕнӕг, мӕ историятӕ ахуыргӕнӕгӕн Роза Арсеньевнайӕн. Бауарзын мын кодта предметтӕ история ӕмӕ обществознаниемӕ ерын дӕр сбадын байдан, историяйы чингуытӕ фӕрсын байдан, Наполеоны тыххӕй, там, Суворовы тыххӕй, ну, в общем, фӕрсын байдан. Мӕ мӕ политика, геополитика дӕр тынг интерес кодтой, гыццылӕй ерын дӕр, ерын йонг дӕр, мӕ уыдон дӕр изучать кӕнын байдан. Обществознание мын кӕй бауарзын кодта, уый тыххӕй мӕ райдыдтой интерес кӕнын уыцы политика, геополитика дӕр. Бузныг фарстай тыххӕй. Ахуыргӕнджы куыстӕй зӕрдӕ иу фылдӕрты цӕ Ахуыргӕнӕгы куыстӕй иуыл тынгдӕр сӕ зӕрдӕмӕ дӕ сывӕллӕттӕ куы мбарынч, дӕ коллегӕтӕ дӕ куы мбарынч, сывӕллӕттӕн цыдӕр хорздзинӕдтӕ мӕ зонындзинӕдтӕ куы дӕттой, уый мӕ дӕм уыдон дӕр лӕмбынӕг куы хъусын байдайынц, мӕ дӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цы сын ног цыдӕр сын цы фенын кӕнджа, мӕ сын ног цыдӕр цы бамбарын кӕнджа. Мӕ уый алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр тынг ӕхсызгон вӕййын пайда. Сывӕллон дӕ куы уважат кӕна ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕмӕ куы ссӕуа дӕ предметмӕ ды дӕр куыд адӕймаг, афтӕ йӕ зӕрдӕмӕ куы ссӕуай, уый дын цыдӕр тыхтӕ дӕтты ӕмӕ йӕ ӕмбарыс, что сӕрды цыдӕр зӕгъӕлы нӕ аразыс, цыдӕр дӕхи ссардтай мӕ дӕ цыдӕр фӕнды ныуазын дӕ фӕстӕмӕ, дӕ цыдӕр фӕнды сывӕллӕттӕн раттын. Мӕ уый сӕ мӕ зӕрдӕмӕ иуыл тынгдӕр. Фыццаг хатт ахуырдзауты раз куы ӕрлӕудысты ӕнцон къарантӕ Раззагӕ тынг тыхстӕн уый тыххӕй ӕмӕ йын ахуыргӕнӕгӕй чи нӕ кусы, ахуыргӕнӕг чи у мӕ чи нӕ, уыдонӕн разный понимание ис. Ӕнӕз куы сахуыргӕнӕг дӕн, уӕд мӕм афтӕ касти мӕ сывӕллӕттимӕ, хъуамӕ лӕгъзурай, хъуамӕ сӕ сӕ хъӕуицын дӕттай, фӕлӕ уже куы сахуыргӕнӕг дӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, что хъуамӕ Субординация, ма сывӕллон хъуамӕ ӕмбара кнут и пряник. Сывӕллон ӕй хъуамӕ ӕмбара хорз цы у ӕмӕ ӕвзӕр цы у. Ӕмӕ мын фыццаг хатт семӕ куы сӕ балӕууыдтӕн сӕ разы, уӕд мын уӕд мӕм афтӕ касти, мӕ хъуамӕ тынг осторожно семӕ, хъуамӕ дӕ ӕмбарой, ды дӕр сӕ хъуамӕ ӕмбарай. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстӕн-иу мӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕдджын уый уыдтой. Фӕлӕ мын куыддӕр рауадис мӕ, афтӕ разылдтон мӕ, бамбӕрстой, что мӕн сӕ хорздзӕйттӕ мӕн исыхъа. Скъолайӕ куы ахизой, уӕд сомбон ма сӕлма фӕтыхсой. Уӕд мӕ райдыдтой уважат кӕнын, уӕд мӕ райдыдтой уарзын ӕмӕ мӕн херын семӕ раззагӕй у тынг ӕнцон. Уже сӕ ӕмбарын, уыдон дӕр мӕ ӕмбарынц, мӕн тынг ӕнцон семӕ. Уӕ куысты уын мотиваци цы дӕтты? Мотивация любой ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ любой адӕймагӕн дӕр дӕтты результат. Результат куы уынай дӕхи куыстытӕн, результат куы уынай мӕ сывӕллӕттӕн сӕ нысайнӕгтӕ фӕхуыздӕр сты, мӕ результат дӕ куыстӕн дын куы кад кӕной, мӕ результат дӕтты мотивация цӕмӕй дарддӕр цыдӕр архайай, дарддӕр кусай ӕмӕ цӕмӕй дӕ куыст дӕр дын стӕй саргъ кӕной, дӕ куыст дын чи уыны, уыдон. Ибрагим Иналович, искуы ӕндӕр професси равзарыны хъуыды уыдис? Разӕггӕ тынг бирӕ цымыдисон професситӕ ис, кӕд уым мӕ зӕрдӕмӕ сӕнч, фӕлӕ йӕ херыны зофтауынмӕ мӕ куыст нӕма, мӕ професси у ахуыргӕнӕгы куыст. Мӕ ӕмбарынмӕ нӕма хомдӕн, мӕ къумӕ нӕма хомун. Мӕ стӕй то дарддӕр бакӕсӕм, дарддӕр уже рӕстӕг фенын кӕнджынис. Телефонтӕ ма гаджеттӕм цы ахаст ис? Телефонтӕм ма гаджеттӕн мын ис хорз ахаст. Хъуамӕ сӕ пайда кӕнӕм, адӕм размӕ сӕнч, мах дӕр хъуамӕ семӕ размӕ сӕм. Фӕлӕ телефонтӕй ма гаджеттӕй хъӕуы пайда кӕнын сӕрызондӕй. Хъуамӕ адӕймагы къуырма кӕнын мӕ сӕ хъуамӕ пайда кӕной ӕрмӕстдӕр цӕмӕй ног информаци базоной, ма цӕмӕй цыдӕр сахуыр кӕной. Ма цӕмӕй куыдӕй фӕхонынчат дӕр средства связи уымӕ, ажурай цӕмӕй дӕ бинонты бафӕдзӕхсай, мӕнӕ ам дӕн, уым дӕн, де мбӕлттимӕ аныхас кӕнай. Фӕлӕ сӕ сывӕллӕттӕ скъоламӕ куы хӕссын байдайынц, уӕд афтӕ зӕгъунмӕ цӕ нӕ уозын цӕ. Мастер переминаты цӕ исты информация куы хъӕм байда базонын кӕнӕ цӕ срочно сӕ бинонты куы фӕндын байда истӕй тыххӕй афӕдзӕхсын, уӕд сӕм сӕ раттын байдан. Фӕлӕ цынӕй мӕ мӕм хъусынч, ахӕссынц сӕ это урокты рӕстӕджы сӕ нӕ пайда кӕнынч. Мӕ уый зонынч, мӕ цынӕй дӕр ӕмбарын кӕнын, мӕ сӕстытӕн ӕвзӕр у, мӕ стӕй адӕймагы къуырма кӕнынч. Мӕ сӕ пайда кӕнынч, ӕрмӕстдӕр куы хъӕуын байда уыцы рӕстӕг, ӕндӕр нӕ. Цӕмӕй не взаг бавӕрут хӕнцы хъӕуы аразын уӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ? Цӕмӕй не взаг бахъахъхъӕнӕм, уый тыххӕн нӕ хъӕуы ныхас кӕнын иронау. Хъӕуы, цӕмӕй алкуыдӕр иронау дзурой, цӕмӕй алкуыдӕр вывескӕтӕ дӕр, алцыдӕр уа иронау фыст. Уый тыххӕн ма иу Ирыстонмӕ алцыдӕр хъуамӕ иронау фыст, мӕ ныхас дӕр хъуамӕ кӕной иронау. Сӕмӕ дӕр нӕм раздӕр ахӕм уыдис, мӕ иуылдӕр ныхас кодтой уырыссагау. То есть уырыссаг ӕвзаг нӕм популярный уыдис, мӕ йӕ сӕрмӕ ничи хаста иронау ныхас кӕнын, фӕлӕ сӕмӕ дӕр нӕм адӕм бамбӕрста махӕм тенденцийы, цӕмӕй иуылдӕр иронау райдайой дзурын, мӕ нӕм ирон ӕвзаг популярный кӕны. Мӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуид, ӕмӕ нӕм исчи куы ӕрцӕуа Ирыстонмӕ уазӕг, мӕдӕй уырыссаг ӕвзаг куы фӕнда сахуыр кӕнын кӕнӕ уырыссаг культурӕимӕ куы фӕнда базонгӕ уа, уӕд уырысы дӕр тынг бирӕ бынӕттӕ ис, кӕм можно сизучат кӕнын уырыссаг ӕвзаг, уырыссаг культурӕмӕ, уырыссаг ӕгъдаумӕ. Мах та стӕм Ирыстон. Мӕ хъуымӕ жургӕ дӕр иронау кӕнӕм, фыстдӕр нӕм алцы дӕр иронау хъуымӕ, мӕ не гъдау дӕр, мӕ нӕ культурӕ дӕр хъуымӕ уый иронау. Мӕнӕ уӕд алцы дӕр размӕ сӕуджен ис. Мӕ херын нӕм алцыдӕр размӕ кӕй сӕуи, уынӕм мӕ Афтӕ дарддӕр куы уаид, уӕд уаид тынг хорз. Ныры ирон ӕхсӕнады уӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕвдысты, адӕм бамбӕрстой мӕ кӕрӕдзи фарс хъуамӕ ам кӕрӕдзийыл хъуамӕ хӕссӕм, мӕнӕ исчи истӕуыл куы батыхса, уӕд хъуамӕ кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууӕм. Мӕ ма мӕ зӕрдӕмӕ уый сӕвдыстунӕм. Технологиятӕ развиваться кӕнынч мӕ нодӕм размӕ сӕн райдыдтой, мӕ адӕм бамбӕрстой, что хъуамӕ сӕм размӕ мӕ нӕ тыхтӕ мӕ нӕ хъарутӕ сӕмӕй направление иуыл мӕ нӕ адӕм мӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ размӕ сӕуй. Кӕцӕй райцыд уӕ мыггаг ӕмӕ ӕрвадӕлтӕ чи сты? Бузныг уын фарстайы тыххӕй. Мӕ мыггаг рацыдис адӕймагӕй, кӕсыйӕн йӕ ном хуынди Качмаз. Уый означат кӕны кӕсы фӕстӕмӕ, адӕймаг кӕсы фӕстӕмӕ нӕ сӕ. Рацӕугӕ стӕм Къуыдаргомӕй, Хъеуселты хъӕуӕй. Нӕ ӕрвадӕлтӕ сты Туритӕ, Гайтмазтӕ ӕмӕ Джихонтӕ. Царды уӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайут? Мӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайын ӕмӕ цӕмӕй ӕз мӕ адӕмӕн пайда хӕссон, мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн пайда хӕссон, мӕ фӕстӕ хорз адӕмы ныуазон, схъомыл сӕ кӕнон, цӕмӕй мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ ма ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр схъомыл сӕ кӕнон, куыд адӕм, афтӕ сӕ цӕмӕй хорз адӕм раса, зондджын адӕм, мӕ цӕмӕй сомбон мачи зӕгъа, мӕнӕ ай ас адӕймаг никуы ницы хорзӕй нӕ сарӕзта. Цӕмӕй мӕ сомбон мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр раппӕлой ӕмӕ мӕ фӕстӕ джӕхфӕд ныуазон ӕви тыххӕн. Чысылӕй уын цы фӕндон уыд? Гыццылӕй борбомӕ сыдтӕн мӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй борбойӕ счемпион уон. Мӕ мынджын тыстытӕ уыдис, фӕлӕ куыддӕр нӕ рауадис. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕйӕ нӕ цард нӕхи фылдӕр нӕхицӕй аразгӕ у ӕви хъысмӕтӕй? Хъысмӕт цыдӕр рамкъотӕ задавод кӕны, фӕлӕ мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕ алцыдӕр у нӕхицӕй аразгӕ. Адӕймагы куы фӕндад хохтӕ дӕр иннӕрдӕм ӕрзилджен ис, так что алцыдӕр мӕ алцыдӕр у махӕй аразгӕ. Уӕ сӕрибар рӕстӕг куыд ӕрвитут? Мӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын тренировкӕты. Тренировкӕ кӕнын байдон, рӕстӕг мын куы фӕзынын байдо, уӕд. Мӕ ӕнӕфтӕн ӕзайджанмӕ мын лишний рӕстӕг вӕййын байдо, фӕлӕ мын лишний рӕстӕг куы вӕййын байдо, уӕд тренировкӕтӕ кӕнын байдон. Мӕ тынг уарзын чингуытӕ фӕрсын. Фӕрсын история, фӕрсын политикӕ ӕмӕ культурӕимӕ баст цы произведениетӕй, ахӕмтӕ. Азафонтӕй иуыл тынгдӕр кӕцы уарзут? Азафонтӕ иуыл тынгдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ цард уый тыххӕн адӕймагӕн хур куы кӕсын байдайа, йӕ настроени дӕр хурдзуайын байдайа. Ӕмӕ ма уымӕй дарддӕр мӕ ӕввахс адӕмимӕ ӕрдзы доны былмӕ асӕм байдам ӕмӕ нӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитын байдам. Мӕ уый тыххӕн цард тынгдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Уӕ уарзон фыссӕг ӕмӕ уацмыс? Мӕ уарзон фыссӕг у Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ йӕ уацмыс Дудуй. Фӕсивӕдӕн цы бауынаффӕ кӕниккат, цӕмӕй спортмӕ фылдӕр хъусдард дарой? Спорт сын амонын байдан алыхатт дӕр мӕ спорт махӕн тынг пайда у. Дӕтты энергия, дӕтты бодрость ӕмӕ здоровьел дӕр тынг хорз влият кӕны. Мӕ сын дзурын байдан сӕмӕ иуыл дӕр тренировкӕ кӕной. Ӕз ӕй мӕхицӕй зонын, мӕ тренировкӕ куы нӕ кӕнай, уӕд куыддӕр дӕхи афтӕ виалахатджын ӕмӕ уый сын алыхатт дӕр дзурын байдан, цӕмӕй спортмӕ хъусдард дарой. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у ӕцӕг ӕмгардзинад? Ӕмгардзинад у, мӕ дӕхи мӕнӕ иунӕгӕй куыд хатыс, афтӕ де ввахс ӕмбалимӕ дӕр афтӕ куы хатай. Дӕ фарсмӕ куы балӕууа любой хъуыддагы дӕр, хорздзинады дӕр мӕ хъӕлдзӕгдзинады дӕр. Ӕви хонын ӕз ӕмгардзинад, ӕмбалдзинад. Цы амондджын кӕны царды иууыл фылдӕр? Иу фылдӕр мӕ амондджын кӕны, мӕ бинонтӕ иуылдӕр хорз куы уой, нӕниз куы уой, хъӕлдзӕг куы уой, ме ввахс адӕм. Ӕмӕ мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр сӕхи се нтыстытӕ куы вдисын байдайынц, уыдон дӕр куы ничал тыхсын байдайынц. Ӕмӕ йӕ куы уынын мӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ адӕм размӕ ссӕуӕм, тынг бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстам, фӕлӕ дӕр размӕ ссӕуӕм. Мӕ мын ӕви у тынг ӕхсызгон, мӕ мын уыцы хъуыды тынг бирӕ тыхтӕ дӕтты. Зӕгъут ма цалдӕр миниуӕджы, кӕцытӕн аргъ кӕнут иуыл тынгдӕр. Ӕгъдау, ирондзинад ӕмӕ самый главный адӕймагдзинад, уый тыххӕй ӕмӕ адӕймагдзинад алы хъуыддаджы дӕр, любой профессийы дӕр самый главный у адӕймагдзинад. Мӕ ӕууыл самый тынг уыцы миниуӕгӕн аргъ кӕнын. Фӕсивӕдӕн уӕ фӕндиӕгтӕ. Фӕсивӕдӕн мӕ фӕндиӕгтӕ сты, цӕмӕй макуы макӕмӕ ма хъусой, сӕхи куыд фӕнды, афтӕ сӕрой сӕ цард. Фӕлӕ по совести, цӕмӕй хистӕртӕм хъӕуы хъусын, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ йӕ сӕрой по совести. Уый тыххӕй мӕнӕн кӕмдӕрты хистӕртӕ дӕр раст нӕ вӕййын байдайынц. Ӕмӕ йӕ сымах хъуамӕ уӕхицӕй зонат, ӕмбарат ӕй, раст у мӕ раст нӕу. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй искӕй сӕрдӕй ма сӕрат, фӕлӕ сӕрат уӕхи сӕрдӕй. Ут уверенные, ӕгъдауджынтӕ, макуы ма цӕмӕй ма тӕрсут. Ног сыдӕрыл куы ӕмбӕлат, уӕд уымӕй дӕр ма тӕрсут, сахуырыджы стут, базонджы стут ӕмӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй макуы ма цӕмӕй ма фӕтыхсат. Зонут, алцыдӕр хорз уый ис. Ирӕттӕ кӕй стут, ӕрмӕст уымӕй дӕр ӕй сисут, мӕ йӕ зонут, что нӕ фыдӕлтӕ уыдысты ахӕм великий адӕм, мӕ мах стӕм сӕ потомӕгтӕ, мӕ макуы ма цӕмӕй ма фӕтыхсут. Никуы мах ирон адӕм нӕхи хъуамӕ макуы ныххудинаг кӕнӕм. Размӕ сыд уверенный тӕут алцыдӕр хорз уыдженис, мӕ тыхджын, фидар ӕмӕ самый главный адӕймагдзинад уӕд. Ибрагим, радзур ма мын дӕ хъуыдытӕ цы фембӕлды тыххӕй. Абон ӕз сразы дӕн, цӕмӕй мӕ ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ фарстатыл сдзуапп кӕнын. Тынг ӕхсызгон мын уыдис ахӕм фарстатӕ сӕм кӕй уыдис ӕмӕ сын сӕ фарстытыл сын ӕргомӕй сдзуапп кодтон. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ? Тынг интересный лӕвӕрд уыдис, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ӕмӕ мӕм кӕд иннӕ хатт дӕр фӕзурой, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ӕрбацӕудзӕн. Стыр бузныг дӕн ӕмӕ дын стыр ӕнтыстытӕ уӕд дӕ ахуырдзаутимӕ. Уӕхицӕн дӕр стыр бузныг, арӕхдӕр-иу нӕм зурут. Радзур ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Нӕ фембӕлд ацыди иттӕг хорз. Базыдтам дзы Ибрагим Иналовичы царды тыххӕй, йӕ цардыуагы тыххӕй. Базыдтам ӕй фылдӕр цы уарзы, йӕ рӕстӕг куыд фервитын байдауы, цы хорз хъуыддӕгтӕ йӕм ис, йӕ цардыл куыд кусы. Бирӕ цыдӕртӕ базыдтон абон Ибрагим Иналовичӕй. Цы дзуаппытӕ радта, уыдонӕй бирӕ цыдӕртӕ райстон примерӕн. Йӕ дзуаппытӕ иууыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыд? Йӕ дзуаппытӕй фылдӕр фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ спорты тыххӕй. Йӕ уынаффӕтӕ йын царды спайда кӕндзынӕ? Ой.